Ta parade marohatta, ta puji matuhatta, maride mahita sian buku ede nomor 125 ayat sada 2 dohot opat marlas ni roha mahitaun. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jala marulopolop mida ibana sudi hamu ali akka naholong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudi hamu ali akan na marsak roha mida ibana nasay laon. Las dorohaku di akan na madok tuahu. Beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Haleluya. Martangyang mahita. Ali Tuhan Yesus sa sadahodo si Pangolo pado muhon jolma doho debata. Hupuji hami guarmi, jala hudok hami mauliate tuho ala ni saluhut na binahenmi, patupahon hanguluan nami. Saidungani mahami marhite-hite asin ni roham, asa hupikiri hami toktong na tinaon mu dohot hamamatem. Asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapursiaon na sitong. Jala asa maroha hahulongon hami, huhut madok mauliate tuho. Asa ulo hami mangihuton ho, ro di hamatean. Ali Tuhan Yesus, diho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion rodi saleleng nileleng na. Amen.
Tapuji matuhatta marhite buku ede 561 ayat 1 dohot ayat 2 las rohaku lahu mamuji. Las rohaku lama muji, Debata perhologi, Sokon rungana mengerang, Dina bisar ari, Arsa kesahak bersuha, Mahodiban asibi, Las rohana manontong, Lehon dia Tuhati. Suri jadi-jadianmu, Autano langiti, Nakawitang roh Tuhan, Ambatani ari, Awalan angkakarungan, Tuna dohot tahoki, Patik dihita di mingguta sadarion ima nadienet sian patik perjolo sahat rodi patik pasapuluhon songonon madidok disi. Patik perjolo ahu do Jahoba de batam ninna de batata dang jadi merakup ahu bahenonmu de batam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni di bata, yang gosoture dalan na, ay hona uhum na dosogot akan na marsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonom ari maula hamu nasa silaumu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba di batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang berum, manang napusom lahi-lahi manang napusom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay dinaunomari do di topa de bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papituhoni, di baheni do umbahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangapon mo do naturasmu asa mertua ho, jalaliling mangulu di tano na nilehon ni Jahoba de batam diho. Patik paunopon unak ko mamuno, patik papituhon unak ko mangalakop, patik pawaluhon unak ko manako, patik pasiyahon unak ko ulo makatidakon hata na sotutu maralohon do nga jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa manang naposona boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado pado ni di bata taringot tu patik na sapului odo ahu do Jahoba di batam ninna di batata, pargogo na suhatu dosan jala parimas, say luluhonok kudo dosan ya ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton, pinopar ni akan na suguro hadiau.
Alai asido rohaku di akan na maribu-ribu, akan na marholong di roha diau, naso mangalasi patiki, ido sahatna. Atong rak magidugugo mahita tu di bata, laho mangulahon na hobar tu patiknay. Ale Tuhan di bata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patikni. Amin. Tapuji matuhata maredes yan buku ede nomor 621 ayat 1 ayat 2 ali amang asiroham. Tatopoti madusat tanagodangi tuado panidebata martangi ang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suatu dosan, para si roha midahami nadangolon, narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubu, jaladang adong hapursiaon di bagasan rohanami hiyan, saluhut dohami manibil sian akadalanmu, masay gudang do pangalosyon nami di patikmu, alay ingot mahami ali Tuhan, ala nidinggan di basam dohot asin ni roham, say unang paingot-ingot akadusa ni hapusoon nami, dohot pangalosyon nami, say ingot mahami hobar to asin ni roham dohot dinggan di basam ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
Hata baga-baga taringot tu hasisaan di dusata. Humokop hita gabi dosa do ibana nasutumadda dosa di bahin di bata. Asa gabi hatiguran ni di bata hita. Marhite-hite ibana. Hasangapon madi di bata na di gijang. Amin. Tabigima kor virtual letare di uduti dohot Deborah.
Ta puji matuhatta marhite bukuede 435 ayat 1 dohot ayat 2 marulopolop tondiki. Epistel di Mungguta Sadarion imana dienet sian Lukas 15 mamuka sian ayat sada sahatro di ayat pitu laos tajahama marsikat soring. Upama taringot tu biru-biru nalilu. Dungi di pasolhot terop akka si jalubiu dohot si pardusa dirina tu ibana laho tu mangihon hatana. Gabe di hatahon iba nama upamaon tunasida. Iadung dapotsa diapehon matu abarana sian las ni rohana. Dia pitu rapi tasalhutna. Udok matuhamu sumantusido gumudang lasni roha di badua gijang mida si pardosa sahalak na ulo paubaon rohana. Asa mida sian si na sekolah Ido sahatna martua doakan na tumangion hata ni debata jalan naupiopsa. Amin. Tabigima kor virtual ina.
Tapuji ma Tuhatta marhite buku ede 104 ayat sada dohot ayat 2 ayat 4 bongoti marohaku. Taha tidakon maha porsiaw tai songon nahi na tidakon idongata saha porsiaw disadok pertidion rap mahita madok. Ahu porsia di debata Jehovah ido ama pergugo na suatu dosan nato mapalangit dotano. Ahu porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sadai iman at tigungon ni si Maria nagabi-gabian siyanton di perbadia andorang sabuhan. Ido Tuhata na tumaon na bernit di panghuman slatus na matitarpajal do ibana di hawa pinursilang. Tuwan na turun ni tanong na mula mangulo di ari patuluhon na manaik ti surgo laun dulto siya mo ni debata Jehovah amanay pergogo na suatu dosani. Di sima ibana pa'y mamulak suot tanoon manguhumi halak na mangulo doho na mate. Aho persia perbadia jala adung sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akta na badia doho dia san dosa doho dia tay na mando mulak mangulusugot dan halak nong mate doho dia hanguluan na sora suda. Amen. Tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan minggu sadarion. Huria nahina holongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Saunari tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan mingguon ima minggu 27 Maret 2022. Naparjolo goarni minggu tas sadarion ima digoari minggu letare. Dohot topik marlas niroha di bagasan Tuhani. Napaduahon jadwal parhobas. Inang Bibel Pro asni Samsia Sibarani marhobas di parmingguan Manogot pukul sia wib di HKBP Kodia Tangerang. Napatoluhon mangapuli di patupa huriata do acara pangapulion tu keluarga P silaen boru situmorang nahinan opung Laura Doli
di hari Senin 28 Maret 2022 masuk pukul 10 siawib nama ringanan di Perumahan Medang Lestari Wik Efrata. Siala naung jumolo dialap tuhata anggi ni amang situmorang ditiki naung salpui. Sai tuhata ma na mangapuli sude keluarga na tininggalhon ni naung jumolo modingi. Na paupaton ruas na tamba. Mamuka di hari sadarion Minggu 27 Maret 2022 gebe ruas ni huriatama ima keluarga Irfan Halomuan G. Lubis inang Mutiara Borusiahaan nasida ro sian ruas HKBP Sukapura Resort Menteng saunari nasida maringanan di Kampung Cina Kos Haji Jamain nomor B8 Bonang masuk Wik Judea. Tatangnya manasida asaga beruas na mangulu di Huriaon. Na palimahon pertanyaan Wik. Di hari Rabu 30 Maret 2022 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriata do pertanyaan Wik di Jerusalem di bagasan keluarga Amang J Nababan inang Sintua de Borusitorus nama ringanan di Perumahan Dasana Indah Blok RA Tolu nomor 10 Pitu Bonang. Napaduahon di Wik Efrata di bagas ni keluarga Amang JMT Sinaga inang RI Boru Samosir nama ringanan di Perumahan Medang Lestari Kompleks Matahari Jalan Kencana Permai Tolu Blok C 4A nomor 42 Medang. Di Pangido tusude ruas ni HKBP Bonang Indah tarlumobi na adong di Wik nabe asaria mandohoti pertanyangani. Napaonopon rapot seksi ama. Di hari sadarion Minggu 27 Maret 2022 dung sidung parmingguon arian maringanan di gereja di Patupado rapot seksi ama naing mamilit pengurus seksi ama periode 2022 sahatu 2024 sinosohon tusude ama asaria mandohoti ulaoni na papituhon launching tahun kesehatian HKBP Resort Bonang Indah 2022. Di hari sadarion dung sipul jamita di parmingguan arian pukul 10 WIB di Patupa Huriata do launching tahun kesehatian HKBP Resort Bonang Indah 2022. Napawaluhon tikting pasu-pasu parbagason titing paduahon naing manjalo pasu-pasu parbagason ma ima Arman Butar-Butar SH anak ni Amata Freddy Tupal Butar-Butar Nahinan tubu ni Inata Roslina Hermina Boru Manurung nama ringanan di Perumahan Dasana Indah Blok UF 10 Sia nomor Sia Bonang. Ruas ni gereja HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Dohot Oroana Lestari Suryatama Boru Siagian SPD Boru ni Amata Aljen Siagian Tubu ni Inata Derpina Boru Lumban Gaul nama ringanan di Jalan Kalimanggis nomor 25 RT 002 RW 006 Kelurahan Jatikarya Kecamatan Jati Sampurna ruas ni gereja HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna. Pamasu-masuon naing dipatupa di hari Jumat sada April 2022 di HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna Distrik
Sia Bekasi. Nah pasiahon pakobasion parmingguon pelean parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguan naung salpu dohot pelean taon boi mata jaha di file nanaung di pasahat huria marhite WA grup manang WA keluarga manang pribadi. Nah parsapuluhon selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur goklas ni rohama sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 20 sada sahatu 27 Maret 2022 hatani tuhatta sipeopota imanatar surat di sada Petrus 5 ayat onom atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagogoi asa dipatibo hamu ditikinai aka goar-goar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boi mata jaha di file nanaung di pasahat huria marhite WA grup manang WA keluarga manang pribadi songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon debata mamaso-maso hita. Naing begiot tama barita nauli na pinatolhas ni naposona marende mahita sian buku ede 110 ayat sada 1 ayat 3 las rohaku situtu. Dami ni debata na sumurung siya saluhut na roha. Ima mga ramoti hati-hati dohot pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas marihita saluhut na. Tapuji tapasa matutuhata apala di bagasan sadarion. Di akka partikian natung matay sopit boilas di bagasan minggu letare sadarion patupaut tama ima langsing tahun kesehatian secara simbolik di hita nasaresot jala di sabungan omak do akka huria selanjutnya dorang sumabegi hatani debata hita di bagasan tikion
tung macai ria hubere kita di lantai sada dohot di Gijang, di lantai VIP nate. Jadi saya ngatar buka rohalo pikiran ta dia kapar minggota dokai ma mulai tigurang di harorota jelas sebagai setikyon di akalas ni rohata namar minggu letare tong ma pinasaha maju hata parhorasan hata selamat datang tuhita salihutna terlumubi dia katamue ngau bere kami senjuluon terlumubi dengan nami sapa kubasion perhala do resort ngang dison tanga palabui sudi hita ala adong akaulaon binong permai amang 5 jutak perhala do sota danga palabui ala amang ngong akaulaon da sida soalnya dang Cirarap ala Rosa distrik manguluhon minggu ni Huriata Cirarap nuaing mata padita nababan jalan laut sebagai satu koma mewakili sian Pagaran sian Kudia Tangerang amang situadi Tapu Bolon mulai tema di haroloni amang las di Sabunganope las di Soma hamitong mandok muliate di kehadiran dan mewakili 5 amata situ RH Ritonga radok sudiaka Ketua Dewan na andon secara buihita mengulupon tahun kesehatan ini. Jalan sebagai satikom matong dongon nami ala Dr. Hatok do tarbereng di Garijaton aka orang baru ala ni belga di Garijaton. Jadi ba dasung so dohon nami mauliate di haroroni dong asa pakubasyon nami uju di HKBP Cirebon. Ale-ale dongal tukar pikiran dia kapakubasion ima amang ale dongal sapakubasyon kima jubar julu hulu ate isemai inang situa Prida buru merpaung opu Mikael buru jong-jong maju inang itu omana sida Bidang jabatan ni ina tahun gudang do di HKBP terlemu beri Jabar Tendi. Ya, imana do parhala do ketua seksi sempat do MPSD di Jabar Tendi penasehat sunga gudang nasihat yon seluruh muba. Jadi malate mak isro kamu memang nama bayar utang do hamuna ala tikini tercovid aula kami do diujakku di sodohot keluarga amang iwayan sinabila do enang guru aro tahe. Oh buru sama osir, lupa-lupa mana holana kopi tidongan, gabi doho tiba lupa-lupa. Jadi molate mak las doho do nang opu Mikael doli di sonate. Amata B 9 juta. Molate mak di haroromuna di Huria Omahami. Mai haro hamura tu son. Aku pikir kami kabar amata inata situa buru marpangodo tikini laho mendelegasi manang asabui sahat tu Cirebon amata Siregar nahinana teh soni do hubigi beritai ma mauliate mak rohamu tong tu son jaka bui hamuna ala di Serang kebetulan denggamai bui marsaur hita oma Huria HKBP monang indak inang situan lami amang 5 juta ba tu itu husapa hamu tak beha anu dak sempat ta bajupang alani rosotnya kaulaon ka nabui subasa dope dia ka pungan ama penon tinggal mahita ka amang ate ngai para di sudi akan hobartusi asa ta selesaihon akan nabu ta selesaihon non jadi moliate mak dohon nami itu inang situa saat tabi tu parhaladuta inang buru marpau ngate amang parhaladuta amang terlumubi uluan di Huriata amang pendeta Kebas Purba amang pendeta DP Sitanggang do keluarga terlumubi ka ali-ali seksi musik ate jadi saat matabi tanga palabu bihami rotusi alani akka situasi do akka kondisi jalan parpudi hubereng sian langgatanon anggo sok kubereng na naing marhasohotang maranang bereng-bereng gunang ison dongan naing muli nang manguli nang binoto hubereng san naronggo guru ni 3 penua di son Miss Lince guru Siregar ate ya selamat datang happy birthday selamat ulang tahun airuas tertahe bembesma
inang buru siregaro ruasta do. Jadi bulu ruasta be berarti na mungkin bulu nang muli di so denggam ya deh. Jadi melihatnya mak di haroro ni mislince susi buru siregar guru 3 Fenuai yang muridnya dari sini Jubel ya. Jadi kemarin diingatkan jangan main gadget terus, diatur waktunya, ya Jubel. Oke. Jadi di Makkah jamida mai, si pata boleh juluni guru na, udah bertobat, alai juluni bapak na udah bertobat. Itu memang hebat dok kada na kon main, biar tu guru na do, anggo biar tu among na daw. Jadi songoli mai haka perkenalan sali songoli mana karuas naro di bagasatikon na subuh hari hami pasrohanami di harorota saluhuna horas malihita saluhuna tajaloma barita nauli bohal ni partodiota di minggu letare sadarion di mana tersurat di pesalmen biddu 32 mamuka mai sian ayat walu jala marhaujungan di ayat 10 sada sonoma hatana hujahahoma di tengah-tengah soho tu hadaulaton huparrohai jala hupodai pe ho taringo tu dalas sidanamu wiring-iring pe ho dohot pamereng di mataku unang tung songon hoda hamu manang songon halode na somarroha dang olo dumolok tuho da pinatuduk ni kokang tung nalado parniahapan ni parjahat alai manang ise namar haposan tu Jehovah haliangon na tu si asini roha marlas ni roha mahamu mida Jehovah jala marulupuluk mahamu ale akka partigor jala maredde mahamu jala maredde sude hamu akka parsihohot marroha ima sahat ni turpuki Huria na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus sudedo jolma na dihasyanganon tanpa terkecuali molo jolma do pe ibana tonggo makirim asa jupang lasni roha pasti di ngolu namar lasni roha dohot namar lopolop di pardalan ni muluna di portibion alai nang pe balga pakirimot tadi ngolu namar lasni rohai sipata manang jot-jot do dang jupangi di bagasan ngolu na tadalani di hasyanganon. Saya tahirim do parhunikan HP pargadongan. Saya tahirin do persaulian HP naro hamagoan. Saya tahirim do lasni roha HP parukilon naro dohot lan akana asing. Basa masa akan asongoni hawa kaamanginang sudihi tanaro di bagas joros syala jok do lasni rohai dipengaruhi situasi do kondisi tabay mamulu denggan permulutan balas warohata mulu sikop rade saluguna nataha perluhon las marohata enjoy mahita disi ala sikop saluguna molo tulus akan nata persita di rohata lasma rohata molo songon nomor dala proyek waka sude lasma rohata sude dengan las rohata doh nata persita alai molo dibalik ni akan amasai tak tahirim totu om malagabe masalah jaladang bubihita marletare ya molo akaido ukuran nilas ni rohata di hawa kadonga saha porsiaon barai do hita madok berat tidak sudi halak bu marlas ni roha itu sudah ukuran molo akan tapadok nakido ukurannya kalas ni roha barani do hita madok berarti dang boy sudi jolma opan las ni roha karena ada ukuran-ukuran tertentu yang mempengaruhi sukacita kita di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita bisa dipastikan hanya orang-orang tertentu bisa bersuka cita. Alani mahamu kadongan naina ulongan. Sukacita tidak bisa kita persempit hanya sebatas peruntungan. Hanya sebatas kesuksesan. Hanya sebatas pencapaian-pencapaian.
Tang boy holang otak mi menota keberuntungan manang indikasi ni akalas ni rohata. Marletare dang holan ala na marutuk kita. Dang holan ala na marhasil kita. Marletare nangpe songon natahirimi dang jupang di nguluta. Dak sudat ibana marlas ni roha ala sopitor jupang na jinalahanna. Itu na marletare. Dang sudah ibana marlas ni roha ala sopitor lulus sekolana. Anggora dang apala dong sonario nate. Alana bolu S1, S2, S3 nuaeng. Ngira songgu lulus, bolu lulus pe ngapasti lulus corona dia. Tang jupang holan yusuda be sude lewat virtual sudi. Jadi rak pola herani benuaeng bolo adong kasih kolana bui mana lulus aka persekolana. Tapi secara positif ya. Dak sudah malas roha ala sopit termarutung di partiga-tiga do akalanda asing. Songoni nang dak sudah malas roha ala sukses aka geleng. Molo didok namar letare hobartu warna minggu tahun na tersurat maisian dasar ni ayatna di Yesaya 60 ayat 10a. Ima ujahan ni letari. Ya. Dak cupak kita disi natagwari nakin na digijang na hugwari. Ya. Letari ni bangsoi ima ala radi di bata mangapuli nasida. Itu letari nasida. Mula dito Apostol Paulus di Filipi 4 na sering tabige marlas ni roha mahamu totong di bagas Tuhani sahalinay hudok marlas ni roha mahamu. Dang ala na po taparutungan na sida sa sitong na dihati-hai adong ayati daw. Malas sebaliknya. Boleh dok marlas ni roha mahamu di bagas Tuhani sahalinay hudok marlas ni roha mahamu. Pada saat konteks ni ayati sebenarnya mereka dalam pergumulan. Laho pasahat to makokok berita nauli ido sa sitong na dasarna. Dang sa sitong di bagasan na tenang-tenang ayam mereka dia. Banyak masalah. Padohan na asing mula malasi rohi ta'ala aman kiada ata siapa tidak bisa. Isi na suboy. Mula sikot do sudibo malas ni roha isi bebuy do. Moyo tu hita sonari malas ni roha mahau di bagasan Tuhani. Dia do las ni roha ta di bagasan turpukon itu na penting. Udah enggak bisa salah konteks hita di bagasan penafsiran itu turpukon. Dia adalah lasni roha tahu partur jamito totu ikut tamulai do isian ayat na parjolo lasni roha na parjolo ima ala radido debata manesa pangalaw syota radi makukupi dosata itu lasni roha na parjolo ya. Ibarat ni utang diputihkan mau diputihkan dang be saya tersurat di buku dosa tak saya taruh tohob be roro pani managi tiap hari colma. Ibarat utang mau dibuktikan. Bohama rupani mau songo persingir di parutangan na di bait Tuhan itu hita. Tengah bitar tohok kita saya di hari maronwai. Anggu manutuk jabu. HP na mga persaulian do. Alayalah sa tagabar lihita na managi na maraw. Ujungnya jantungan las mate. Ala buha. Ini kenyataan. Dan di bait Tuhan ini songoni hita rupani gabi tahu to di bagasan akapada ningulutai. Muludang terbayasa, tak terbayar. Tutu adong guborokna. Bui hauma, yesui jabu. Ya, pokok naik dibayar mak. Angguna juli, bulu tabigi berita dia berita nabi menitahun. Na juli bulu tabu marjuji do akan asing. Buru nega be di boroton, ima. Na jului. Ya. Manang aha pe di boroton bui, bakal jolo masa diri bo di boroton. Alanya ka utang do akan asing. Edang holam maranak be. Utangi ngado erpahupu. Ditonga-tonga ni akan aposan. Molo si Yesaya madok di Yesaya sare lalu tungsura rarado samuna songon abit mungadadap botar bahenok kusongon itak nang perara songon abit hazuba gabe songon hapas do muse omma lasni rohana perjului takasmai ido lasni rohana perjolo rade de bata manesa pangalaw syopta rade makukubi dosata kan luar biasa ini imana perjolo didok mamusang giat na paluan hupar rohai jala hupodai peho tarengo tudala sidala namu
Huringirik pehodohot pamereng ni mataku. Ya. Jod do akka amang italilu di bakasa padali nguluto. Jod. Takpo tabo to dia todongota. Ya, soalnya hatane dia tadi 122 tu lihat saya jod do hutadikon dalam mi nati gori. Kristenau habe hutodong dalam hama gowani. Ya. Isararan nuai tua ni do adong nuai GPS. Tua ni do adong. Tasong na mata 5 juta nuai do anang buru. Situ buru marpaungon. Tapare ngai pangido Sherlock. Anggo udang ulun marputor-putor. Tang binol matu dia ujungnya lalu bertanya. Tak sesat di jalan. Mulu sesat, lumayan dope, anggup alai, mulu somak manukun, bamar dalan. Nah tuai dong mbak, gugi larong tong, do map naboy pataro kita nuang disada inganan, susada inganan, luar biasa do memang. Ibarat itu hatai do sudah tu kita, sebelum corona pe, ibarat itu, alai bulu HKBP huriatta, bahita puto sa anu nita ibarat di nuang alai pasti rong dinak menulina lengkap. So na idok ni parpesal menido di pesal 20 luai opat. Ay nang pemardalan au dirura linggo manihamatian dang huhabiari paramaran. Ya. Puasa dang babiar. Ala dongan na duri bata. Tersong dana dulu paniak ka amangina. Di bain dan lagi rupani itu sada tempat misalnya tu inganan na boy mangalopat. Meloro amung neru pani ibadat dan di ginjang. Nah, ayo turun, lompatlah. Bahasa bare mana malompat? Alai botoi mana do? Belum malompat tahu. Dang mungkin las palosan yang mukiau mati las tertuk-tuk. Dilompat itu. Alai juga rupani ibadat dan di ginjang. Dang bapak nadang inong nama dok. Lompat deh. Lompat nak. Dia tidak akan mungkin melompat. Karena apa? Dia tidak mengenal siapa yang memberikan perintah. Ya songonido lang gulutol di hamakamang ima las ni rohan apa duahon. Ala memang di dongani di batado kita di parmudu-mudu di tonga-tonga di padalan ninggulu taon. Las ni rohan apa tuluhon ima ala olo di bata ala olo tu hatai paingotok kita. Itu las ni rohata. Wah, las dorohata ka inang di paingot dungat na hita. Beda. Kita maputusay. Ya. Saya dong do jolman alomo rohana mabigi ka singot-singot. Ang gunway sa hirana mabulaw akka ka singot-singot. Hirasi bigi do. Bakal itu nang makatay do. Dang julo hohom julo pani nang ujung natin. Mahira maul nueng akka danak nang hita ka na magurang mabigi-bigi akka turi-turian manang akka si paingot nya kada tuwa-tuwa. Tidak masuk akal be. Alai bagasa trupukon las ni rohan apa tuluhan di paingot de bata do hita rupe. Adong gocol mana soolo di paingot. Adong. Ya, saya rupur manggurui. Hape na paingot todo. Dang da solo rohana sa sitong na menerima. Alai saya hira, emangnya siapa lu? Apain kalau pikirin? Lo makan di situ, saya juga makan nasi di sini. Gabi dok mah di bagasa rohana, tungho mengajari yau, tungho mengguru yau. Ini di bagasa rohana habe na sekedar pengot terus sacitongna. Bohama molo so di parduliho kita. Aliang getu harta di bagasa turpugon. Di paingot do hita di tonga-tonga di padal ni mulut pa ido las ni rohata na patuluhon. Mulai dok di son asa unang son hoda masuk mahitan uang tu ayat na berikuti. Pasa pulai taringo son hoda dot halodi na sumarro kainna. So tuk son hoda dot halodi na sumarro hita. Ay song dia huroha amang pedita nami amang situ nami hoda dot halodi on. Takas di bay sen hatorangan itu pukon. Gabubu tatu si bahwa salah satu kelemahan ni hoda dot halodi iban nakidisi. Molo so dipatuduk manang ditarik kokang nai. Molo so ditarik rupani kokang nai. Las di sido inang meret.
dang morot. Ulo so ditarik kokam nai. Ya, lapatanna dang marna meret ibana sian inganan nai. Ima kelemahan ni huda dohot halode. Langsung ni do jalma. Anggo dang dipaingot, dang disungguli, olo do las lalap. Olo las lalap. Nakik nggak buhingok mah, busuk mo to mata situa. Ketua Dewan Koinonia mata situa aja sigalingging. Sido tehen nomor kuro namang niku. Awi nginang calo situa buru rajagu gue. Oh lego ate. Te guarna noeng, natabe guarna nang biwi sada dua tulu bulu lego te. Betlehem. Wi Betlehem bola kon noeng. Teng oi au pe lupa, dak pola aku apal lope. Wi Betlehem. Le taro dia mang. Oh. Ngai hara dia rabis soinak situ atau situ memang lai ala di ngot talahi minggu letare mar minggu do kami bah virtual dina diingatkan oleh minggu na sida nggak terpuruk sa situ melani covid do akalan na asing alai tarsingo na sida di guar ni korni letare dia manaki virtuali tak foto nak 30 tahun lagu do dah anggu lagu ngelilingi malihat mah di paingok minggu na sida di pahehe minggu gar diletarion nasi dapat BG hojami dan akin naung ta BG marhite virtual buru kita soni di hamak ka amanginang sipata olo do jolma di patulus musetu horbo molo so di lota igurnai dang lari jadi kirana sonong bulu na joli do kodo kana tua bulu maul karejo do manuci piring do dia itu so korbo horbo ko joli lota asa kadinna do. Memang dengan cik rohat dari si bulu doko memang itu gambaran. Julo lilo tak jolman ulu sipata baru pe meret, baru pe karejo, baru pe kreatif, baru pe marroha. Gambaran di hamak ka amanginang. Jolma pe alung do songoni. Ya. Jadi kelas dorohata aka amanginang, anak-anak kami juga kalau banyak orang tua sekarang yang memberikan arahan terlebih doa diterimalah. Undang mangalo-alo, mati. Jadi las dorohan di minggu letario tunggu babako kesaksian, tunggu celu jero kami do ketua dewan. Semula sekolah minggu 1 dan sira nomor dalam dope, pungan seksi parupuan. Udah do memang bahwa seksi parupuan di HKBP ini sangat susah untuk diurusi dalam arti untuk bagaimana mereka bisa menjadikan kepengurusan ini membawa lebih baik ke depan. Puji Tuhan, dengan pertolongan dari kuasa Roh Kudus, marhiti amang ketua diwata do amang situa siturus rapdo time buka. Ya. Sudah sida merluba, baba nona asa bagak seksi parupono. Nung dipilit pitu halak rupane ayo masuk ke konsistori. Nung sahat ke konsistori curhat nasida au pe curhat. Atong marjaji maju kamu, oleh kamu mengurupi kami kaparhala do. Karena yang kita urus ini bukan urusan pribadi. Urusan kita ini bukan urusan kelompok, tetapi urusan Tuhan. Tuhan yang kita harus programkan di tengah-tengah kehidupan kita. Ulamang, atong, ngesok kamu nak, semua Anda adalah orang yang terbaik. Jangan kita repoti lagi orang-orang yang di gedung utama. Atong sama dia amang, ngesok kamu yang dipilit. Artinya nunga terbaik kamu, sitanya konota mahamu, atong isi mahamu ketua. Non, wakil siapa? No, sekretaris siapa? Bendahara. Oke, sudah selesai? Selesai. Oke, kita berdoa. Sahab matuson, umumkan selesai. Tak pula lang berupa ni ibe. Udah sepak berkubasan. Anak piliton nak kamu nang aciro hamu nak bah anak saya hidup habe tuau masaku. Oh berarti saya nunang maharan ngambil tahu tok aciro hamu. Nah, kasong ini dah kan. Jadi di tahun kesehatan, di sini dos ni roha. Tak boleh keluar terlupa ni 30% majo, oman tua segala macam. Ala napa? Enggak terbaik kamu. Jadi dia pindah berkat ni tangiang. Ini maka pengurusan ni punguan seksi parupuan. Ama pisong ni don nama. Ate, ngasona mata tubing ate. Mengaman kanan no bulu tungadong puruhara, anggo polisi di son. Alenang polisi kabung kesapiang puruhara te. Ai suruh gidang polisi biar nga aman. Tiba-tiba dong polisi Pak Tubing. Jadi aman aja bro. Jadi ate tinggal mandok kita akan amar ama.
Ulo amaon nasutaluk be mana horong ni naposo bulung nga amay. Jadi persitu tu maju itu apa? Ka adong aku ama. Ngasih hol rohana merkuri. Ade. Jadi si imah hitan dojo merdumintahi. Iya, di sini tabereng di hamak kamang di paingot kita. Jami tau pe paingot kita nang punguan nama. Sampai itu akadongan nama. Aduh ama. Binong, ini segala macam. Terasa kita ini kan sabungan. Bangsa kami songoni hitau nuai ini nakadongan. Tentu kan ya kita tidak bisa saling menyalahkan. Alena ka situasi kondisi mayak ka amanginang. Alena pasti. Udang do penanai sugu basata. Jala unang tapas sempit pangatusyot temanang lapatan ila sinirohai. Kalau marhiti aka parutungan. Kalau marhiti keberhasilan do aka si kesuksesan. Daw. Ya. Las ni rohataya ka amanginang. Jupang doi orang tungani aka ulota. Tutup mamarhite salita berita mardonga puda. Asa beta tu situ tulas di rohaon. Unang gabe gurang ngudutaon kanguru na marungutungut. Alam buah akka nguru na marungutungut dangarong jabariin. Hei boto hamu akka amanginang bulu di pesta. Jabarin na marungutungut. Ano? Ale bulu anong pakkatayo rupani anong halak naro. Rupani tiba-tiba maju jabarin naro. Ini do kan. Ale bulang marungutungut, hedo kamu marungutungut jabarin parungutungut. Dangadong ni. Bahkan saya baru utung udah lah syarat itu sano mah begawron ini kan. Ima jabar ni. Ala nang beringot tama. Berita mardong ngapodaon asa unang say holsuan asa unang marsa. Anong do halak na sa holan holsuan. Anong do halak na hula say marsa ulaw na dito ngatong ani portibio. Di berita mardong ngapodaon anong masahalak calo perdita. Marapi calo perdita deh. Tangga pada gudang ulu makatain ni mana doktongi mana. Diudang sada wikma rupani tarok maju tu bona tahun. Jadi bona tahun non tu biasa mai marguyon. Sojo ba? Amang Marcella nina. Bingung cal perdi tahu. Idok ko matu situon, amang situa. Ay sa ngom nakin namatay amang Marcella. Ay baba do bere, basa gabi Marcella. Maklesubing ma situa di suku-suku ni calo perdi tay. Amang di ma do hono nate. Ba memang toho di tidak komunai bolo na guar Marcella biasanya kan buru ditanya kan buru ada tongi apeon amak situ nami bahasa si dok kamu ama Marcella gabe bawa nah huboto bolo Marcella buru di yang bawa ujung masih makle suping ma situ rupan tu calo perditai sono dia emang calo pendeta nami ai asal pola hubek kami guarni si Marcella ai si pata ai boto amang do saya holan na marsak dulu nya mataon sawalan na marungutungut so haru dia no pe bulu pajuk pak tudonganna saya holan na marsak saya holan na marungutungut marutung gimana alai lalak hurang saya marsak terus saya holan na lalap dangaung si pata ni boto songul dia rumang ni ulaun na. Jadi hubungan ni amang situ nami na calo peditaw tong dang datu si dope. Bayi madah na songoni do amatay na ubek kami do gelar ni si Marcella sa sitong na anggo guarni mana si martua parulia do. Jadi hamu singi tong dak patusi na calo peditaw. Ido gelarna dia baik kami ala memang ba Marcellai sa sitongna marsak marsak selalu pati do hitare bagasan nate tertatu si do nata mengahate bigirai marsak selalu ya. Bah ai do hape amang situan nami hu mamek lesuping tong calo perditai. Na marasak selalu do habe artini muli bagajang Marcellai. Hamu kadongan saya unang maalong di hita na songoni.
Gabe adong gelar marsella ala selalap marukil asai lalap marsak ala ni unang holosuan. Marang dohonokku marupani baga satu pukon unang paholosohu. Moloso haru dengan akala taparsita. Unang paholosohu, unang patukihu, unang patangisu songo sipilibegui. Molope dang apala taralusi akana tapasaha tu Tuhan. Idong dohonokku unang holosuan. Dependite po holosoan inamu ape berbeda doi konteks na tutur pukon ya. Unang holosoko moloso tungso gabe dope nani ulam moloso harus sikop arta manang sidanongamu. Unang terpaholosohu rupani tong nama calo situator noeng. Si dia orang langgar tekini di juluni mol manang dia mai. Pasti do suku-suku bah enak calo situ ai gawe gudang aka nah orang pas tu pikiran ini kan bodoh holosoakan atau enggak bisa ngoni tapi marah cuma udah happy ba jemaat na biasa-biasa ibu neng calo situ gawe gudang mau tantang kuberen tapi gudang bisa ngoni kape nafsiran alai di bagasan itu hita diuji di bata las nero hatai itu dah odo di paingo diuji di bata di sege hita ate so saksi hidup neng bulu tungpen di badais tu inak situ buru marpaungo ya jut marbadai do hoto contoh pendidikan na alai beli ngai do tulang masih tulang adonya kami itu maksimal itu kan nah ipaingot salah paingot to pendita manungguli ay bodo lupa kan apalagi na covid neng bodo lupa dongan na covid iba bebe lupa oh itu mang inak situ nami dengamai bodo ni calo di sini kita gabe adong sada pamerenga tujulo songol dia mahita marroha mauliate di tonga-tonga ni ulota molope holsua ko akka amanginang dang terpasiriko holsoni rohai ba unang pa holsohu unang patangisu songo sipilibegui aidang marlapatani ingotom mudo tung holsua pe hodang along naro molosor sikko pe bulo along pe di huwartai ingotom muli pasatokina doi itu akan berangkat satu kidi di tengah-tengah ni ngulutkan. Alani yang dohon na enjoy sajalah. Nikmatilah hidup itu dengan bersama dengan Tuhan. Amin. Nah, jadi marah ate. So ngoni mak kul baga jakon ni tak bahana nang ning martiktok manangdang tu kalahan na julu garijan. Ba tunggu jagaon. Ai petitu di hitan waeng tangi-tangi wangi Pak Edi manang dia ngai selesai anak ipe Pak Edi dokon. Pak pendeta ceramahnya singkat aja. Beres ledo. Jangan ledo parkir niku nanti. Nah, jadi song lima saya penatapan nang langsing tahun kesehatan bahitan no ada terbatas dua keamangina tetunga terlebih don dokono kumando naka arahan di tengah-tengah ni perjumpaan tahun pas itu hatama tabu meritanya tahurian itu tahun asalam tabba akabilangan dina porsia amin martang yang mahita melihat tema diho ali Tuhan di hatam nabadiai sai suatu mai di bagasan rohanami asa marurat marparbui hatami marparbui na dengan parbui na tonggi dingulu nami dayon ni nahumalia kami ima parbui ni akaletare nabui hai marletari bagasan minggu sadarion parlas ni roha di bagasan Tuhani di bagasan las ni roha ulo-ulo pami Tuhan lama kubasi huriam na pinasaha umarhitya kapelayan penghiburan pangapulion itu ngatongan ni keluarga ni amang pesi lain buru populaura duli di tonga-tonga ni nang borhat keluarga nasida tuapuam jadi bagasan las ni roha tong hami di minggu letarion na tabba bilangan ni ruas ni huriamon ima keluarga ni amanami Irfan halomuan lubis inang buru siahaan na rosian HKBP Sukapura Resort Menteng Jakarta Ali Tuhan songunang aka kebaktian pamuhai nung sidung-sian bagas joroon masuk ma tu akka rumah tangga terlumubi mai di pamuhai di kebaktian wik na parjolo di jabuni bagas di ruas di wik Jerusalem di keluarga Jina Baban dot keluarga Efrata di keluarga namang JMT Sinaga berkat mahamit Tuhan makubasi janalas di bagasan akalas niroh atau kaya manangyakon akaruas ni huriam nanang marlungan saripe alman butar-butar dohot nanang pardi hutan asina lestari suryatama buru siagian nanang majalo pasu-pasu parlungan saripio di huria HKB Jati Sampurna Resort Jati Sampurna
As mangidu mangilik matuko hamile Tuhan apala di bagas atikion. Nuksiung ulau minggu sadarion. Dipacak kami oleh Tuhan laho menguruti akapakatayon nami di rapot pengurus seksi ama. Laho merlujong makubasi ho marhite seksi i. Ditonga-tonga ni partikian nama sa copetong. Dang lupa kami Tuhan dilas ni roh hasadariope tanga ko kay makaruas ni huriam ni bagasan marningo aka ulang tahun. Hasosorang dot ho ripi ditonga-tonga ni keluarga. Tonga-tonga ni las ni roh hanasida. Doho akan pasahaton las ni roh hanasida di pelea tahun. Di ucapan syukur pasu-pasu ma Tuhan nasida. Pasu-pasu ma aka arta na adong di nasida. Talumobi arta ni partodion. Lasong ni manang hami naro ibaga sa tikyon. Pasahatot tua dopamu aka ruas ni huria di bagasan akan namar sahid dan pemulihan. Talumobi mai na hubigi hami di tikting sadarion. Nyonya te si tohang buru siahaan. Amang si homing buru pancaitan o puja dan duli. Amang pe sinabela buru nenggolan. Nyonya hutapia buru siahaan. Nyonya manulang buru marbun. Dialova Agustina buru luban tobing anak ni amang eshalu batobing inang talo situa udah jaguk usia Bethlehem nasa pemulihan di tonga-tonga ni dia katiki na salpun na terpicir na sida dia aka kecelakaan. Dari Tuhan pasrohana meka ruas ni huriam na subuhi hudulu hami di tonga-tonga ni bagas do seksi diako di sosialon. Oma Tuhan dapat juluho nakalaka niak kaparhubasmu lahu madulo dohot manangyakon na sida. Alani Tuhan. Pasrohana mi dia kaparjupangan nami sadarion. Marparbuin na dengga may talumobi yaka parsiohoton nami lahu makubasiho marhite langsung tahun kesehatian ni kresoton do akahuria. Tong hupang kokopo kaima Tuhan daging dohoton dinami tuho do akaruas ni guriam naborhat. Tu sa minggu 7 lanon. Mangasahon warni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi yang hami tuho. Amin. Di gudangnya kapasu-pasu nata persauliho di bagasan nasa minggon di bagasalas ni roh mato kita pasahaton pelean tujulo ditiki na maredde hita siabuke de nomor 594 las marohata di tuhata di bata. Las marohata di tuhata de
mata sahak mahita tu ibadah langsung tahun kesehatan HKBP tahun 2022 secara khusus di HKBP Resort Monang Indaun alani di bagasan Tikyon masuk mahita di launsingon Marede Mahita Siabuke Ede nomor 200 ono 27 ayat sada. Ada wirelessnya. Ya. Somba hita kadang ngopar haladu. Ya kamu mak. Jaga ini kena sih. Somba hita kadang ngabudi isontong. Masa bui terberek ya di bahasa inang cal situat tamak udah agak digeser inang buru turus jadi alani di bagasan Tikyon ta bereng majo 5 tahun kesehatan secara simbol ni aka simbol-simbol ni tahun kesehatan non nataben nubu ta bereng live streaming tabereng ma uhuk ma di bagas tiko talapati natabe boy lebih kurang sada 2 menit. Silakan multimedia.
di hamu ruas ni hurian itu hata semulai danak sekolah minggu sahat tulan sia. Kami songon uluan ni resort HKBP Bonang Indah, pimpinan jemaat HKBP Bonang Indah Sabunganon. Do secara resmi di bagas hatikion ukapon nami mak jala tanya konotama tahun kesehatan tahun 2022 di bagasan aka program na naeng si hobasata jala tatangya ko magomos tu Jesus Raja ni huriai marhite guaran debata ama anak doho tod di parbadia hukak ma jala huresmi homma di bagas hatikion tahun kesehatan HKBP Resort Bonang Indah tahun 2022. Martobak mahita tulu hali di hamak ka amangina. Mulai ada mah hudul mahamutu hudul lamuna saluhutna. Mulai ada mah di hamuna akama nami parhaladu nasa resort dohot Sabunganon. Dan dihita di hamak ka amangina. Ada orang sota tutup marhite ede puji-pujian totu pacahat onai ma piga-piga hal. Na parjolo borhak mahita bulu tumpe adong di sunaka jadwal na bodui berengota secara menyeluruh dan apalai ikut tanggal lai berengota tetapi bagian-bagian dari pekubasioni adong na parjolo pacahat nami bahwa mulai bulan depan kita akan memulai ibadah keluarga kesehatan. Mungkin dah ngapalai konarim godupi budita itu minggu berikutnya dia kasih situasi kondisi. Jadi rapak maita hudul akka keluarga di sada bangku hobar tu wikta maju ate. Jadi molo di bagasan jam 10 do rak mahita do akka nakota hudul akka pahuputa do opungna do saluhutna. Tabai setiap awal bulan. Imana parjolo. Ngapa dua hon alam gua ka anggit tala mekmer. Ima natabereng di nomor 5 3K kunjungan kasih kesehatan ke Pospel Cirarap nomor dalanon na pinatupani binong pen ngaborhat kemudian yang borhat jaddo be alay alaung kangguan ada di jabu-jabu na sida nuaing dang apalay torresip jadi IP margilir ma resort na tulu na opak huriaon mangibati na sida akasongonido hita ikon hilalaot tado pakilalan na sida memang itu bagian dari pelayanan kita untuk menyemangati bahkan mendoakan mereka setiap hari dan setiap waktu dengan kunjungan-kunjungan. Songoninang pertanyaan, ope la tatanyakon nakin berhak mahuriaon laho patupaho pertanyaan di Ganup Jabu 2 atau 3 sekaligus nantinya. Jadi itu sesuai dengan protokol kesehatan. Ya, padita manang parageda manang perjabui pedok tetanggana manang piga-piga jalan terus. Jadi ini nata harapon na sektor hatok merluju kita jaka pembangunan spiritual. Jala odunuang nang dohonon nami jala hudokma di bagasatikyon ngale sodo hawak ka amang na terlantik nang dilantik kami di panitian pembangunan nate. Sodo amang tabunan amang Siregar, amang Hutahayan do sudi tutu panitia na sohon subuh guarehami sudi. Tentu di tahun dak pola tabai di sialan ngatalantik narohaku di awal roham itu son kita harus lebih banyak membangun partodion. Tentu di bangun partodion ini amang tabunan, amang Siregar, amang Hutahaya do hamu akapanitia. Tentu tak sakabi do lah mabai lantai 2 nih sekretariat atau melirik yang di sampingnya. Alai tabereng ma kebutuhan asa bui merdalan
spiritualitas dan sekolah minggu na meti dang adong beinganan na ala gereja to sonong makun di sina. Tidak salah kita mereview kembali aka keputusan ta, nah tapi ngatabai di aka SK, bah narohaku dengan namun rohami dok parhalado ni huriaon untuk membangun mulai hira condong mahitan waeng sona kula mata tabuna ti kita bubuisa de sonanggo tanota di kampung Cina te warna. Nah, yang lebih kurang 400 meter yang memang sudah diambil orang lagi dengan jalan yang setapak. Jadi tatangnya komai di Garut Amang onang mago tong aka artai pagadahon arta dohita dan mungkin beo boleh tambahin untuk 100 juta boleh sata bangun itu lebih efektif asabudi si serbaguna malang isi pertukota persangkarahan isi ama ina las disi hita salio malang gabi jabu pelayan malang dia bi tentu disima tak fokus son jala ido nabu hutangnya ko di bagas tahun bumeniani marujung di bagas anak kelas nurham topi benon dia kadamang dia ka panitia posmaru hamuna tangnya ko nabi do hamuna dan sudi akawik samulia wik Jerusalem Yudea Nazaret Efrata dohot Bethlehem ade. Jadi ima dohor nami diarahanon tatangnya ko maka programi dak tertuhu kami amang inang dak tertuhu kami seresot nang aka donga parhala di son alai dohot tau manang yakon di bagasan asi dohot tolong di roha hati tuhatan itu hata madok akan upuk ka ulau nadenggan sai paujungon nai di bagasan asi ni roha ni di bata amin ima amet ta na parpuri lani jongjong mahita salihutna mared de mahita sia bukede nomor 672 ayat sada tabba tul. Pilihan nata papungutu adu pani di bata martang yang mahita ali di bata manami na di Banua Gijang odo hararuan ni salihu silolehon nading gandoh nasa uli bahasa na mauliutus upasat hami maisia na nilihom itu hami pilihan nami tuho saya jalo mega biwap na khusus di jolom pasu mai jala ramuti asahu parhasi yang hami pilihanon pati bulho na rajau mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanay marhite-hite todim asalam utada hami gulang ni silolehom itu hami asalam girgir hai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Namin na di Banua Gijang say pinarbadi amaguarmu say roba harajonmu say saut malamoni roham di Banua tongaon songon da di Banua Gijang lehor matuhami sadarion hanguluan siap hari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa indongan namar dosa tuhami ngunang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangang.
di bagas salas ni roha, jala jalo ma pasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala riramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homma damena tutordim. Kurian itu hata di bagasanaka kesempatan on matung lasro hata jalanunga hudul hita liling salane dengan hormat upangido hai mahita tijang saluhuna songone nang na di lantai VIP na di gijang natape nang bui berek kamu na di turun. Iya mardongan las ni roha di bagasatikion pasotonay ma tuhamu damang dainang do salut na tutu na ron waeng di ibadah na padua honon di gereja HKBP Mulang Indaun. Songoni nang dari tongan ibagas nuay manghuton live streaming. Sudi hami parhobas na pakai tu harta lau makubasi huriana pasahaton mauliati tu hamu amanginang. Isudi haroromuna di pasu-pasu tu harta ma. Alani hupasahatai ma. Selamat hari Minggu malihita saluhuna. Tu harta ma masuk-masuk. Horas akadongan nama taring majo aset marsi panganok kita akan naso marsi panganon boy mangulak Barpoto kami bunga ninay, ay bunga parari kami